Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 14 ҫулти ачасене Раҫҫей гражданинӗн паспорчӗпе пӗрле Конституци параҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх паянтан вӑя кӗчӗ. Укҫа илме заявлени ҫырма юрать. Сакӑр ҫултан 17 ҫул тултарман ачаллӑ ҫемьесем, ача кӗтекен хӗрарӑмсем халӗ хушма укҫа илме пултараҫҫӗ. Уҫлӑха парӑнтаракансем Байконурти космонавтика музейӗн экспоначӗсене Чӑваш Ене илсе килме пултараҫҫӗ. Малашне апатлану вырӑнӗсене вакцинаци тунине палӑртакан QR паллисӗр е тест тунине ҫирӗплетнӗ хутсӑр кӗртмӗҫ. Паянтан утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен мӗнпур апатлану вырӑнӗсем ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Хальлӗхе республикипе 160 пин ҫын сыхлӑх эмелне тутарнӑ. Ку халӑхӑн 20 проценчӗ ҫеҫ. Камӑн прививка тума юрамасть? Сыхлӑх эмелӗ ҫӗнӗ штамран хӳтӗлеме пултарать-и? Республикӑра пурӑнакансен ыйту нумай. Вӗсене тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче уҫӑмлатрӗҫ. Мӗнле вакцина суйламалла? Вӑл кӑшӑллӑ вирусӑн ҫӗнӗ штаммӗнчен хӳтӗлет-и? Ҫак ыйтусем ҫитрӗҫ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче. Паян пирӗн регионта виҫӗ тӗрлӗ вакцинӑпа усӑ кураҫҫӗ. Мӗнле вакцина тӑвассине терапевт хӑй палӑртать. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, вакцинаци чиртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел. Чире хальлӗхе тӗплӗн тишкерсе ҫитереймен. Ҫапах та сиплев мелӗсене палӑртса тухтӑрсем ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма май тупаҫҫӗ, терӗ вӑл ыйтусене уҫӑмлатнӑ май. Чирлесе ирттернӗ хыҫҫӑн ҫыннӑн вакцинаци тумалла-и? Шала кайнӑ чирсемпе аптракансемшӗн хӑрушӑ мар-и ку? Ҫак ыйту та чылайӑшне пӑшӑрхантарать. Шала кайнӑ чирсемпе аптракансен вӑраха кайнӑ чир вӑй илсе пымасть пулсан сыхлӑх эмелне туни вырӑнлӑ. Анчах та тухтӑрпа канашламалла теҫҫӗ специалистсем. Паян ачасем лагерьсенче каннӑ май ашшӗ-амӑшӗ вӗсене курма каяс тӗллевлӗ. Анчах та лагерьсенче ашшӗ-амӑшӗн кунӗсене ирттерме ирӗк памаҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева лару-тӑрӑва ӑнланма ыйтрӗ, ҫакна ачасене упрас тӗллевпе тунӑ. Паянтан ачаллӑ ҫемьесем тата ача кӗтекен амӑшӗсем ҫӗнӗ тӳлев илме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин федераци пухӑвне яракан ҫырӑвӗпе паллаштарнӑ май пӗлтернӗччӗ. Паянтан сакӑр ҫултан пуҫласа 17 ҫул тултарман ачаллӑ ҫемьесенчен, тӗпренчӗк кӗтекен хӗрарӑмсенчен ҫӗнӗ тӳлевсене илме заявленисем йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ пособие илесси ҫемье тупӑшӗнчен килет. Ҫемьери вӑтам тупӑш кашни ҫын пуҫне регионта палӑртнӑ пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен пысӑк пулмалла мар. Вӑл 9804 тенкӗ. Ҫӗнӗ тӳлесене илме пултараҫҫӗ. Сакӑр ҫултан пуҫласа 16 ҫулти ачасене пӗччен ҫитӗнтерекен тата суд йышӑнӑвӗпе алимент илекен ашшӗ е амӑшӗ. Тата ҫемьесенче ашшӗ е амӑшӗ ҫук ачасем тата тӑлӑх ачасем. Ҫие юлсан ултӑ эрнерен пуҫласа 12 эрнеччен тухтӑр патне учета тӑнисене те тупӑш пӗчӗк пулсан тӗрев укҫи лекет. Вӗсем ача ҫуратиччен 5207 тенкӗ илме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн кашни шкул ачине вуншар пин тенкӗ уйӑрса парасси пирки те сӑмах пулнӑччӗ. Ӗнер Владимир Путин халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене хуравланӑ май ҫак укҫана улттӑ тултарнӑ кашни ачана парассине палӑртрӗ. Вӑл кӑҫал шкула каймасан та. Ҫак тӳлевсене илекенсенчен патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ е пенси фончӗн вырӑнти уйрӑмӗнче заявленисем йышӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр республикӑра сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшма ҫӗнӗ мел ӗҫлеме пуҫланӑ. Социаллӑ контракт программӑна кӑҫал улшӑнусем кӗртнӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӑн Канашри уйрӑмӗнче ун хӑйне евӗрлӗхӗ пирки каласа пачӗҫ. Ҫӗнӗ программӑн тӗллевӗ ҫемьесене йывӑр лару-тӑруран тухма пулӑшасси. Ҫавӑнпа та чи малтанах вӗсене ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна валли тӳлевсӗрех пӗлӳ илме те май пур. Кун хыҫҫӑн ӗҫ шыраса хӑшкӑлмалла пулмӗ теҫҫӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен центр специалисчӗсем. Социаллӑ контракт ҫырнӑ граждансене ӗҫе вырнаҫсан иртнӗ ҫулхи иккӗмӗш кварталшӑн ӗҫлеме пултаракан халӑхӑн пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫи чухлӗ тӑватӑ уйӑх хушши укҫа тӳлеҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне пуҫарас текенсем вара 250 пин тенкӗлӗх пулӑшу илееҫҫӗ. Ҫак укҫапа вӗсем оборудовани туянма пултараҫҫӗ. Денис Толстова ҫак укҫа автомобильсем юсакан мастерской уҫма май панӑ. Ку чӑнласах пысӑк пулӑшу тет арҫын. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче хӑй ӗҫне пуҫарнӑскер малалла аталанма тата ҫынсем илме хатӗррине пӗлтерет. Людмила Дмитриева халиччен костюмсем ҫӗленӗ. Малашне вара вӑл интерьер дизайнерӗ пуласшӑн. Ҫак тӗллевпе вӑл халӗ социаллӑ контракт укҫипе тӗрлемелли машина туяннӑ. Социаллӑ контракт ҫырма Канаш хулипе район социаллӑ хӳтлӗх пайне килме пулать. Паянхи куна пирӗн хулапа районта 115 социальный контракт ҫырнӑ. Пӗрремӗшӗ вӑл ӗҫ шырасси 41 социальный контракт. Килти хушма хуҫалӑха тӑрассипе 4 социальный контракт, 29 социальный контракт хӑйӗн ӗҫне пуҫарса ярассипе. Кӑҫалтан хушма хуҫалӑхпа пурӑнакансем те социаллӑ контракт ҫырма пултараҫҫӗ. Хуҫалӑхра кирлӗ техника е выльӑх-чӗрлӗх туянма вӗсене 100 000 тенкӗ параҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне пуҫаракансен те, хушма хуҫалӑх тытакансен те асӑннӑ ӗҫпе 3 ҫултан кая мар ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Тӗрлӗ конкурс, олимпиада, пултарулӑх, спорт ӑмӑртӑвӗсен ҫӗнтерӳҫисемпе лауреачӗсем, вӗренӳ отличникӗсем. Хӑйсене аталантарма тӑрӑшакан ҫамрӑксем пурнӑҫри тӗп документа Раҫҫей гражданинӗн паспортне республика Пуҫлӑхӗн аллинчен илчӗҫ. 1932 ҫулта паспорт пурнӑҫри чи кирлӗ документ пулса тӑнӑ. Шӑпах ун чухне пама пуҫланӑ ӑна. Ҫак хаклӑ документ алӑра пулни ача ҫитӗннине кӑна мар, вӑл Раҫҫей Конституцине тата саккунӗсене пӑхӑнса пурӑнмаллине пӗлтерет. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫамрӑксене паспорт тыттарнӑ май хамӑрӑн патшалӑх историне, саккунсене, харпӑр хӑйӗн прависемпе тивӗҫӗсене пӗлмеллине каларӗ. Сӑмах май, паянтан Раҫҫей паспортне илекенсене Раҫҫей Федерацийӗн Конституцин экземплярне параҫҫӗ. Ку вӑл яшсемпе хӗрсен патриотлӑх туйӑмне те ӳстерме пулӑшать. Ку ҫӗнӗлӗхе Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе кӗртнӗ. Ҫак хумхануллӑ та савӑнӑҫлӑ самантра ачасемпе юнашар ашшӗ-амӑшӗ те пулчӗ. Манӑн хӗр Яичникова Дарья Никитична. Эпир Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Сӗнтӗрпуҫ шкулӗнче вӗренетпӗр, Турханкасси ялӗнчен. Халь ҫеҫ эп ҫут тӗнчене Дашӑна ҫуратрӑм. Хӑвӑрт ӳсрӗ, ҫитӗнчӗ. Мӗн тери ҫитӗнӳсем пирӗн пулчӗҫ. Пӗрремӗш хут паспорт илни пире хавхалантарать. Ҫав шутрах ҫӗнӗ шухӑшсем кӗртет пуҫа. Пирӗн паян питӗ паллӑ кун. Эпир питӗ савӑнатпӑр. Ман хӗрӗ пысӑкланнӑ. Ачи ман питӗ маттур, пилӗкпе анчах вӗренет. Питӗ савӑнап, питӗ мухтанап. Ҫак хаклӑ документа алла илнӗ ҫамрӑксем хӑйсен пултарулӑхне тата пӗлӗвне ӳстерсе Чӑваш Республикин, Раҫҫей Федерацийӗн ятне-сумне ҫирӗплетме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Ҫулла уй-хирте машин-трактор сасси татӑлмасть. Акнӑ-лартнине ҫум курӑкран тасатмалла, курӑк ҫулмалла, ҫӗрулми кӑкламалла. Хальлӗхе 72 000 ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулса илнӗ. Ҫакӑ палӑртнине 76 проценчӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫуласси пӗлтӗрхинчен маларах пырать. Иртнӗ ҫул ҫак вӑхӑт тӗлне кирлин ҫуррине ӗҫе кӗртнӗ. Ҫакӑ, паллах, кӑҫал ҫанталӑк уяр тӑнипе те ҫыхӑннӑ. Ҫу кунӗсем шӑрӑх тӑнӑран курӑк та хӑвӑртрах пулса ҫитнӗ. Патӑрьелсем, Канашсем ку ыйтупа тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Ку районсенче пӗрремӗш хутне ҫулса пӗтернӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Вӗсен ҫулмалли лаптӑк та самай пысӑк. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗрпӳре ҫуррине те ҫулман-ха. Пӗр ҫул ӳсекен курӑк ҫулма тухнӑ хуҫалӑхсем те пур. Хальлӗхе 700 ытла гектар вӑя кӗртнӗ. Ку ӗҫе Патӑрьел, Шупашкар, Етӗрне тата Елчӗк районӗсенче пуҫӑннӑ. Кӗрхисене акасси пирки паянах шухӑшламалла. Халӗ хуҫалӑхсенче ӑна валли ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. 16 000 ытла гектар. Ку та пӗлтӗрхинчен маларах пулса пырать. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне 3 000 ытларах ҫӗр ҫеҫ хатӗр пулнӑ. Ҫӗрулми вӑй илет. Йӑран хушшине кӑпкалатмалли вӑхӑт. Ку ӗҫ вара пӗлтӗрхинчен кая юлса пырать. Иртнӗ ҫул ҫумӑрсем ҫунӑран ака тӑсӑлса кайнӑччӗ. Ҫӗрулмине те, паллах, каярах лартнӑ. Хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра кӑпкалатма 11 районта пуҫӑннӑ. Ҫуллахи кану кунӗсене ачасем хаваслӑ та кӑмӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Уяр ҫанталӑкра шыва кӗрсе киленеҫҫӗ, хӗвел ҫинче хӗртӗнеҫҫӗ, велосипед-самокатпа ярӑнаҫҫӗ. Кӗҫӗнреххисем батут ҫинче сикме кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах та сиксе вылямалли хатӗрсене лартнӑ чух аслисем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнипе пӗчӗккисен сывлӑхне сиен кӳрет. Ашшӗ-амӑшӗн мӗн пӗлмелле? Тата кану вырӑнӗнче ӗҫлекенсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине уяҫҫӗ-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Батут – вӑхӑта кӑмӑллӑ, усӑллӑ ирттерме май паракан вылямалли хатӗр. Ытларах кунта кӗҫӗн ачасем сикеҫҫӗ. Аслисем ывӑл-хӗрне батут ҫине кӗртиччен вӑл сывлӑхшӑн хӑрушӑ пулни пирки шухӑшламаҫҫӗ те. Вӗрсе хӑпартнӑ хатӗрӗн унӑн пахалӑхне ҫирӗплетекен паспорт пулмалла. Ҫавӑн пекех ятарлӑ тӗрӗслев тухнине ҫирӗплетекен сертификат. Батута лартиччен вара Роспотребнадзортан ӗҫлеме ирӗк илмелле. Шел те, хулари хӑш-пӗр батут хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтермест. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те документ таврашне ача-пӑча паркӗсенче вырнаҫтарнӑ батут хуҫисем ҫеҫ кӑтартма пултарчӗҫ. Урамра уйрӑммӑн ларакан батутӑн, шел те, тивӗҫлӗ документсем пӗтӗмпех ҫук. Калӑпӑшлӑ хатӗре вара ҫӗр ҫумне ҫирӗп тыттарса хумалла. Ҫавӑн пекех пушар тавраш тухсан сӳнтермелли хатӗр, аптечка ал айӗнче пулмалла. 2 ҫула ҫитмен ачасем кунта аслисемпе пӗрле ҫеҫ кӗме пултараҫҫӗ. Анчах та пурте ҫак йӗркене пӑхӑнманнине больницӑсенчи статистика та ҫирӗплетет. Ҫак уйӑхра ҫеҫ хулари травматологи уйрӑмне 6 ачана батут ҫинче ал-урине хуҫнипе илсе ҫитернӗ. Ытларах вӗсем 3-5 ҫулти шӑпӑрлансем, палӑртать хулари ача-пӑча сыватмӑшӗнчи травматологи уйрӑмӗн ертӳҫи Игорь Ластухин. Шел те, кайран вара ачасен чылай вӑхӑт сипленме тивет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Шиверова, Игорь Зверев. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, паян пылӑн 95 проценчӗ, ку вӑл 455 тоннӑпа танлашать, хушма хуҫалӑхсенче туса илеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара республикӑра 3000 яхӑн утар. Часах вӗсем ҫимӗҫ пуҫтарма пуҫлӗҫ. Утарҫӑсен ӗҫӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Камайкасси ялӗнче пурӑнакан Алексей Федоровшӑн пыл туса илесси пурнӑҫ тӗллевӗ пулса тӑнӑ. Ку енӗпе вӑл 30 ҫул каялла ялта пӳрт лартсан юлташӗн сӗнӗвӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ. 60 ҫулта Рязаньре вырнаҫнӑ хурт-хӑмӑр ӑстисен федераци центрӗнче пӗлӳ илнӗ. Ҫавӑнта кайса вӗренсе килсе унтан академие вӗренме пыраҫҫӗ-ҫке. Пӗтӗм Советский Союзран ӗлӗк пынӑ. Вот, ун чухне те пынӑ ҫавӑн пек ӗнтӗ. Вот, ҫавӑнпа тӗрлӗрен, тӗрлӗ енчи хурт-хӑмӑр пӑхакансем хӑйсем майлӑ хуртсене тытаҫҫӗ, хуртсене пӑхаҫҫӗ. И вот ҫав питӗ пысӑк усӑ пачӗ. Ҫавӑнтан нумай тонна илтӗм тенӗ пек пулать ӗнтӗ. Юраса пӑрахрӑм ҫав ӗҫе. Мӗнле вырӑсла каласан полупрофессионально, полулюбительский тенӗ пек пулать. Унсӑр пурӑнма май килмест, хуртсӑр эп пурӑнаймасть. Малтанах икӗ вӗлле пулнӑ пулсан, паян Алексей Федоров хуҫалӑхӗнче вӗсен шучӗ 60-тан та иртет. Хурт-хӑмӑр пӑхас ӑсталӑха вара чылай ҫынна вӗрентет. Пыл хуртне ӗрчетме йывӑр мар, чи кирли ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ӗҫлемелле. Хуртсене вара чунтан юратмаллине пӗлтерет вӑл. Алексей Федоров хуҫалӑхӗнчи ҫимӗҫ пысӑк пахалӑхпа уйрӑлса тӑрать. Ҫакна килен-каян та, хӑна-вӗрле те палӑртать. Кӑҫал та утарҫӑ ҫулталӑкӗпех сӗтел ҫинчен татӑлман ҫимӗҫ ытти ҫултисенчи пекех ӑнса пуласса шанать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Александр Отяков. Байконурти тата Шуршӑлти космонавтика музейӗсем малашне пӗр-пӗринпе экспонатсемпе улшӑнӗҫ. Кун пирки республика делегацийӗ унта пулнӑ май калаҫса татӑлчӗ. Аса илтеретӗп, ӗнер Байконур космодромран Чӑваш Республикин паллине тата Андриян Николаев сӑнне вырнаҫтарнӑ ракета уҫлӑха хӑпарчӗ. Сергей Королев. Байконур космодромра паян та час-часах ҫак ята асӑнаҫҫӗ. Кунти чылай объект шӑпах ун пуҫарӑвӗ. Вӑл шутра космонавтика музейӗ те. Паян кунта 10 000 экспонат. Пӗрне те ятарласа шыраман е пуҫтарман. Йӑлтах е космонавтсем парнеленӗ, е вӗсем хыҫҫӑн юлнӑ. Байконур космодромран нимӗн те илсе тухма юрамасть. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче ку вырӑн пурри пирки калама юраман. Халӗ вара вӑл Казахстан территорийӗ. Раҫҫей ӑна тара илет. Ҫавӑнпа та кунта ӗҫлекенсем, вӑл шутра космонавтсемпе конструкторсем те, хӑйсен ҫинчи тумсӑр пуҫне нимӗн те илсе кайман. Ак ҫак картинӑсене Алексей Леонов ҫырнӑ. Виҫҫӗшне вӑл хӑй музее парнеленӗ. Ҫаксене вара вӗҫев хыҫҫӑнхи реабилитаци вӑхӑтӗнче ӳкернӗ. Космодром таврашӗнчи сӑнсене ҫырнӑ вӑл. Пӗрремӗш космонавтсемпе конструкторсем пирки экспонатсем уйрӑмах йышлӑ кунта. Вӑл шутра Андриян Николаевпа ҫыхӑннисем те. Попович увидел иллюминатор Николаева и в эфире стал восторженно кричать: «Андриан, как твое самочувствие, я тебя вижу». На что Андриан Николаев ему строго ответил: «Почему ты со мной разговариваешь с помощью шифра, нас ведь накажут». Но Поповичу нисколько не испортилось настроение. Он сказал: «Пусть сначала достанут, а потом уже накажут». Экспонатсем кунта ҫын космоса вӗҫичченех пуҫтарӑнма пуҫланӑ. 1957 ҫулхи юпа уйӑхӗнче уҫлӑха пӗрремӗш искусственнӑй спутник янӑ. Паллах, Королев ертсе пыракан ушкӑнӑн йӑнӑшма юраман. Ҫавӑнпа та спутника икӗ экземпляр тунӑ. Пӗри паян музей экспоначӗ. Ҫак пурлӑхӑн пӗр пайне тен ҫитес вӑхӑтра республикӑра пурӑнакансем те курма пултарӗҫ. Шуршӑлти космонавтика музейӗн ертӳҫи Александр Тукмаков икӗ ен пӗрлехи проектсем пуҫарма пултарнине палӑртрӗ. Чи малтанах пире Николаевпа ҫыхӑннисем кӑсӑклантараҫҫӗ паллах. Космонавт пулса илес вӗҫме кунта вӗҫнӗ вӑл Байконуртан тата кунта вӑл космосне хатӗрлекен центрта пулнӑ пӗрремӗш заместитель. Конечно, ӗҫпе вӑл кунта час-часах кунта килнӗ. Унпа ҫыхӑннӑ кунта фотографисем, документсем те пур. Тата ытти тӗрлӗ, может быть, хӑйӗн ал пуснӑ ҫырӑвӗсем те пур кунта. Байконуртан 282 космонавт уҫлӑха хӑпарнӑ. Вӗҫев умӗн вӗсем пурте космонавтика музейӗнче пулнӑ. Сӑмах май, Гагарин, Николаев вӗҫнӗ пӗрремӗш лапамран халӗ космоса вӗҫмеҫҫӗ. Унта туристсене кӗртеҫҫӗ. Анчах ҫав-ҫавах кунти кашни лапама паян та сыхлаҫҫӗ. Хӑш-пӗр пайне вӑрттӑнлӑхра тытаҫҫӗ. Вӑхӑт иртсен вара вӗсем космонавтика музейӗн экспонатне ҫаврӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юрий Марков. Валерий Яковлев, Нина Григорьева тата Нина Яковлева. Республикӑра ҫак ҫынсене пӗлменнисем ҫук ахӑр. 60 ҫул чӑваш сцени ҫине тухаҫҫӗ вӗсем. Ҫак сумлӑ ҫавраҫула халалласа Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ. Ну, Нина, чарӑн! Ситнер, Ситнер! Тытрӗ-ҫке. Тӑр, тӑр, тарса хӑтӑлар. Ай, пӗтрӗмӗр, пӗтрӗмӗр. Ӑҫта тарса пытанар? Ну, Нина! Хисеплӗ артистсем паян хӑйсем ҫине айккинчен пӑхма пултарчӗҫ. Чи асра юлнӑ самантсене вӗсен ҫамрӑк ӗҫтешӗсем чӗртсе тӑратрӗҫ. Нина Яковлева, Валерий Яковлев тата Нина Григорьева 1961 ҫулта Мускаври Луначарский ячӗллӗ театр искусствин патшалӑх институтне пӗтернӗ. Вӗренсе пӗтерес умӗн виҫ уйӑх маларах эпир Мускавра Грибоедов урамӗнчи мӑшӑрлану керменӗнче пӗрлешрӗмӗр. Пире кунта килнӗ ҫӗре ҫак театр ҫуртне туса пӗтернӗ. Пӗрремӗш сезон эпир ҫӗнӗ театрта пуҫларӑмӑр. Тата пире укҫасӑрах хваттерте пӗр пӳлӗм пачӗҫ ҫамрӑк мӑшӑра. Паян кун та эпӗ эпир ӗнтӗ Валерипе ҫав хваттертех пурӑнатпӑр. Куракан валли сцена ҫине тухаҫҫӗ вӗсем. Вӑлах выляма, ҫӗнӗ сӑнарсем калӑплама вӑй-хал панине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпах пулӗ 60 ҫул иртнине сисмен те теҫҫӗ. Театр тӗллевӗ вара куракана ырра вӗрентесси, усалтан хӑтарасси пулнине палӑртаҫҫӗ. Кашни спектакльтех усал сӑнарӗ, ырӑ-и ҫак тӗллеве пурнӑҫлама тӑрӑшнӑ та. Нихҫан та кулянмастӑп, мӗншӗн эп унта ӗҫлерӗм-ши тесе. Йывӑр пурнӑҫсем вӑт пулнӑ, мӗнле калас. Самарӑра, Самара облаҫӗнче ӗҫлетпӗр. Мана каларӗҫ, атте, атте аҫу сан вилнӗ терӗҫ. Вунсехетре шӑнкӑравларӗҫ. 12-ре спектакль вылямалла. Телейпе илем. Выляса пӗтермесӗр ниҫта та каймастӑн терӗҫ. Выляса пӗтертӗм те вара таврӑнтӑм хамӑр яла. Артист пурнӑҫӗ салтак шӑпи евӗрлех, тет Нина Ильинична. Ӳт температури пулсан та сцена ҫине тухмалла. Валерий Яковлевшӑн вара пьесӑри сӑнарсене чун кӗртесси илӗртнӗ ахӑр. 42 ҫул ӗнтӗ вӑл спектакльсем лартать. Вӑл шутра ҫӗршывӗпех палӑрнисем те сахал мар. Акӑ «Инҫет телей ҫути» Раҫҫей патшалӑх премине тивӗҫнӗ. Ҫапах та чи пӗрремӗш ҫӗнтерӳсем уйрӑмах асра юлнӑ. Ҫатан карта ҫинчи хура хӑмла ҫырли спектакльпе Навруз фестивале хутшӑннине аса илет Валерий Николаевич. Ӗненме май ҫук темелле. Ултӑ номинаципе ҫӗнтерӳпе таврӑнтӑмӑр фестивальтен. Вара спектакле парнелерӗҫ автобус. Ҫав автобус ҫине ларса таврӑнтӑмӑр Шупашкара. Унсӑр пуҫне чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗ, чи лайӑх режиссура, чи лайӑх арҫын хӗрарӑм, композитор, художник. Уявра Валерий Яковлев сцена ҫине пиншаксӑр, галстуксӑр тухрӗ. Хӑй палӑртнӑ тӑрӑх кун пекки пӗрремӗш хут. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи сцена ҫинче «Ылтӑн маска» премие тивӗҫнӗ чухне панӑ футболкӑпа пулчӗ. Пултарулӑх тата ӑсталӑх нимрен те хаклӑ пулнине палӑртрӗ-тӗр вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.